Hola, ¿qué hay? ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Hoy vamos a ver un vídeo muy cortito con un par de palabras con las que la gente suele cometer errores, que son fun y funny. Divertido, diversión, vamos a ver cómo funciona, ¿vale? Bueno, me pongo aquí mejor. Tenemos aquí las dos frases, ¿no? La primera dice we had such fun together, nos lo pasamos tan bien juntos. Y luego dice aquí it was fun to go to the beach. Estuvo bien. ¿Cuál es la diferencia entre fun y funny? Vamos a partir de lo importante aquí. Fun es algo que es placentero, que te causa placer, cuando te lo pasas bien. Funny es ya cuando algo es divertido, que te ríes, que causa risa. Entonces una cosa puede ser, en español diríamos entretenido, divertido, y a lo mejor serían dos palabras distintas. Aquí en este caso también, lo tenemos, para una es fun, para otra es funny. Entonces, en el ejemplo we had such fun together, que es un nombre, lo he puesto aquí, es un nombre, nos lo pasamos tan bien juntos, ¿no? Porque luego, lo que digo siempre, la traducción no palabra por palabra, porque bueno, literal, nos lo pasamos tan entretenido, ¿no? Yo no escucho eso nunca, ¿no? Nos lo pasamos tan bien, entonces aquí ponemos fun, porque me lo pasé bien, no me reí, me lo pasé bien, estuvo entretenido, ¿no? It was fun to go to the beach with Helen. Estuvo bien, estuvo entretenido, me lo pasé bien en la playa con Helen. No de reírse, de pasárselo bien. Ponemos fun y no ponemos funny, que es el fallo que se suele cometer, que tendemos a poner funny en todos lados, ¿no? Y hay diferencia. En inglés, lo he puesto aquí, en inglés hablado sobre todo, se usa fun como adjetivo, porque bueno, aquí esto es un nombre, pero aquí es un adjetivo. We did a lot of fun activities. Aquí se suele equivocar también la gente mucho. We did a lot of funny activities. No. Fun activities. Actividades divertidas, no de reírme, de pasármelo bien. Esa es la diferencia. Luego a continuación pongo funny, que es un adjetivo. Dice I think Jim Carrey is so funny. Bueno, Jim Carrey es un humorista, veo sus películas, me río, funny. She tells good jokes. Cuenta buenos chistes. She's funny. Ella es divertida. Ella es divertida, cuenta buenos chistes. Pues ya está, me río, funny. Y la última frase, las últimas dos frases, es porque funny tiene otro significado que no tiene nada que ver con divertido, que es raro, extraño. No es que sea raro, es que significa raro, ¿no? Aquí hay dos frases. A funny thing happened to me last night. A funny thing happened to me last night. ¿Qué significa eso? Eso significa que anoche me ocurrió algo raro. Ya está. O I feel funny. I feel funny no es me siento divertido. I feel funny es me siento raro. Se suele decir a veces, my leg feels funny, cuando se te duerme una pierna, ¿no? Está raro, me siento rara la pierna. Y bueno, eso es todo. Son dos palabras muy cortitas y como siempre espero que sigáis por aquí visitándome y nada más. Poco más que decir.